Tiada kalimat dapat melukiskan betapa sayangku kepada dirimu. Hai, ketemu lagi dengan Aidil Fikri di sini. Happy New Year semuanya buat para subbreaker aku dimanapun kalian berada ya, yang di Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailand, Filipina, Abu Dhabi, Arab Saudi, Australia, yang pasti semuanya pasti sudah menyambut tahun baru 2024 ya. Dan semoga tahun baru 2024 ini semua resolusinya tercapai, sehat juga pastinya, dan rezekinya juga melimpah ruah. Dan spesial tahun baru ini, spesial juga buat kalian semuanya subscriber aku ini. Reaction pertama di tahun 2024. Kita mulai dengan Lesti Kejora berduet dengan Ridho Roma, sang pangeran dangdut. Uduh, ini duet spesial banget. Kayaknya aku belum pernah ngelihat Lesti duet sama Ridho Roma. Gak tau ya, mungkin aku yang kudet kurang informasi. Ya pasti ini pertama kalinya aku melihat Ridho Roma duet bareng Lesti Kejora. Langsung aja kita tontonin Lesti Kejora dan Ridho Roma. Cuma kamu. Oh, aransemen ini ya, Sonetto ya. Ini aransemen Sonetto memang lebih kekinian sih ya. Pertama kali Lesti ngeluarin suara cuma kamu, sumpah aku langsung rasa kayak gila, ini bahagia banget, kayak apa ya, love love banget gitu suaranya. Suara Ridho Roma ini termasuk suara cowok yang aku suka, karena suaranya itu memang gak tebel gede, tapi enak, romantis gitu suaranya, lembut banget, enak banget. Aduh, enak banget. Aduh, ini dua penyanyi yang dua-duanya memang mengandalkan rasa banget kalau nyanyi. Lagu ini bener, itu bikin aku senyum-senyum sendiri, sumpah. Rasa cintanya tuh kayak dalam banget gitu. Dan aransemen musiknya tuh bikin lagu ini jadi lebih romantis ya. Apalagi dulu awal-awal Ridho dan Sonetto ngeluarin lagu ini tuh bener-bener yang gila, aku bilangin, ini lagu jadi enak banget aransemennya. Aduh, gila, sumpah.
tidak bisa berkata-kata, beneran ini enak banget. Aku soalnya salah satu fans Rido juga sih, aku suka Rido tuh kalau nyanyi bener-bener kena rasanya. Aduh. Hai, enak tuh. Lagu ini tuh nggak bisa dinyanyiin secara asal-asalan ya. Lagu ini penuh rasa banget. Nggak perlu terlalu banyak cengkok aneh, nggak perlu di improve-improve. Tapi kalau rasanya udah enak, nonjok kayak Lesti sama Rido nyanyiin ini, melayang, sumpah melayang ini. Aduh. Aduh. Aduh, gila, sumpah. Enak banget. Awal tahun ngereaksiin dimulai dengan sesuatu yang indah, bener-bener. Aduh. Hai. Berdinamika, rasa, semua. Dan itu tadi aku bilangin kesederhanaan nyanyinya, tapi rasanya di atas rata-rata, beneran. Hai, gila, gue jatuh cinta rasanya beneran. Suara Rido yang empuk, lembut gitu, berpadu sama suara Lesti juga yang tebel, penuh dinamika, penuh rasa. Kawin banget. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh, aku jatuh cinta beneran. Gila, ini yang tadi aku bilang ini pertama kalinya aku denger Lesti nyanyi bareng Rido duet gitu. Nggak nyangka aku sekawin ini banget suaranya, rasanya. Nyaman banget dua-duanya nyanyiinnya. Nggak aneh-aneh. Ya tadi aku bilangin, lagu ini memang kekuatannya di rasanya sih. Kalau rasanya nggak enak tuh kita cuma denger, oh ya udah, oh bagus, bagus gitu doang nih. Tapi kalau udah nyanyinya bagus, rasanya enak, meleleh. Sumpah gue awal tahun ini udah dibikin meleleh sama Lesti sama Rido. Dan aku yakin kalian semuanya pasti apa ya, sepakat sama aku kalau ini lagu benar-benar bikin kita aduh meleleh dan terbang melayang. Hah. Ini aku bakal meleleh-meleleh lagi enggak ya habis ini, kita bakal ngereaksiin lagi. Masih banyak lagi nih yang bakal kita reaksiin. Jadi buat kalian semuanya awal tahun nih baik-baik dikit napa? Subrek channel ini loncengnya nyalain sama share ke semua sosial media kalian ya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.